Amen. Kwe, ṃokta jān an music tōl kōj ilo jejjo alin nōbar, inaaj bar riiti tok ñan kōj jān juon iaan Sam kein, 95:1 ñan 7, ej ba, Koṃwin itok bwe jen nōbar Irooj, jen al kōn lañlōñ ñan ad Ri-lọmọọr eo ej kōjparok kōj. Jen ilọk ñan iṃaan mejān kōn kaṃṃoolol, jen al im nōbar e kōn lañlōñ. Bwe Irooj ej juon Anij ekajoor, im ej juon Kiiñ eutiej jān anij otemjej. Ej Irooj ioon aolepen laḷ, jān koṃlaḷ ko reṃwilaḷ tata ñan tōḷ ko reutiej tata. Ej Irooj ioon lọmeto eo ear kōṃanṃane, im barāinwōt ioon āne eo ear make kōṃanṃane. Koṃwin itok, jen bukwelōlō iṃaan Irooj eo ear kōṃanṃan kōj. Jen badikdik im kabuñ ñan e. E ej ad Anij, kōj jej ro doon im ej lale kōj. Kōj jej bwijin jiip ko an im ej kake ad aikuj. Amen ke? Amen. Music, jouj im wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jejjo alin nōbar. Amen. Ewōr jete ṃōṇōṇō in ba amen? Kanooj in eṃṃool, koṃ maroñ jouj im jijet. Koṃṃool music. Jọteen in rainin jenaaj karuwainene tok ri kōnono an CRA. Im eñin ri kōnono eo aer eñ ej Alison. Alison Andrew, kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in juon an Irooj jāpe. Im enaaj bōk kuṇaan im bōktok naan eo an Irooj ñan kōj. Jemaroñ ke karuwainene tok Alison ñan iien in? Jouj maroñ ke bar leḷọk bwijinbwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen rainin. Ilo jerbal Baibōḷ eo aṃ, Jerbal 3 jebta, 1 ñan 7 eoon, ṃool ekkutkut ad roñ jān jabdewōt eo ej kwaḷọk ilikin pulpit. Eḷaptata rikaki rein rej naajdik kōj jān iien ñan iien, kōṃṃan bwe jen maroñ rūttoḷọk ñan joñan rūtto eo Kraist ekōṇaan. Eñin naan eo Irooj ekar likūt ilo būruō, jenaaj riit laḷtak jān 3, 1 eoon ko ñan 7 eoon ej kōnono āinwōt in. Im kiiō Piter im Jon rej wanlōñḷọk ñan ilowaan tempel ilo aō in jar eo 3 awa. Im juon armej kūrro jān lọjien jinen ear bōktok im likūt raan otemjej ṇa iturin aō in tempel, etan aō eo im wōḷ eo, bwe en kajjitōkin ṃweien tūriaṃo jān armej otemjej rej deḷọñ ilowaan tempel in. 3 ej ba, ke ej lo Piter im Jon renañin deḷọñ ilowaan tempel, ej kajjitōk ṃweien tūriaṃo. Im Piter ej kalimjeke kab Jon im eba, kwōn kalimjek kōṃro. Im ej eọroñ erro, im ej ḷōmṇak enaaj bōk men jabdewōt jān er. A Piter ej ba ñan e, ejjeḷọk silver ak gold ippaṃ, ak men eo ewōr ippaṃ ij lewōj ñan eok. Ilo etan Jisōs ri Nazaret kwōn jutak im etal. 7 āliktata. Im ej kabwijere anbwijmaroñ, im kajutake, im ṃōkaj an pen neen, im kōpkōp, ej ṃōkaj an pen neen, im kōpkōp neen. Āinwōt aō ba, ijaje eo wāween aṃ ḷōmṇak kōn naan in, Irooj ekar likūt ña ilo būruō jejjo raan ej mootḷọk. Iuṃwin aolepen eoon kein jekar riiti, jejeḷā bwebwenato in, Baibōḷ ej ba aolep iien ḷein etan kappok ṃweien tūriaṃo. Ej ḷōmṇak, ej kōtmāne bwe en kar bōk ṃweien tūriaṃo jān armej ro rej deḷọñ ilo iṃōn jar eo. Ak ke ej ioon ḷein, ḷōṃarein ruo, Jon kab Piter, ej kajjitōk ṃweien tūriaṃo. Ḷein ekar ḷōmṇak en kar bōk ṃweien tūriaṃo jān Jon im Piter. Ak lale ta ṇe Piter ej ba, kwōn kalimjek kōṃro. Ejjeḷọk jabdewōt men ippāmro, ejjeḷọk jabdewōt gold. Ak ilo etan Jisōs ri Nazaret, kwōn jutak im etal. Ḷein ekar maroñ jutak im kōnono. Ear maroñ jutak im wūjtak Anij kōnke ekar bōk kemour jān armej rein, armej in Anij. Im naan eo ear ilo jọteen in rainin, Irooj ear likūt ña ibūruō, ikōṇaan kōnono kōn āt in etan Jisōs. Kwōjeḷā āt in ke ewōr kemour. Āt in ewōr rōḷọk. Ñe elōñ men ko reppen kwōj iiooni, ekwe ātin emaroñ kōrọọl eok jān jabdewōt men ko me kwōj maroñ iiooni ilo mour in reppen. Im kwōjeḷā ātin ke ewōr anjọ ie. Ātin ewōr, āinwōt aō ba ātin ke ḷein ekar bōk kemour ie ippān Piter im Jon. Piter ekar ba, kallimjek kōmro. Ejjeḷọk jabdewōt men ippemro. Ak ilo etan Jisōs kwōn jutak im etal. Bwe en jejjet naan in ilo Jerbal 4 jebta im 12 eoon ej ba, bwe ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ bwe armej ren mour, ak ātin etan Jisōs. Kwōjeḷā ātin ke, āinwōt aō ba ātin ke ewōr kemour ilo ātin. Ñe kwōj pād ilo nañinmej, ekwe, jibwi bōk jāān Anij Jisōs enaaj kemour eok ñe kwōnaaj kūr ñan e. Kwōjeḷā jabdewōt iien ke Anij epojak in kemour kōj, kōjro eo, kōjro ruṃwij. Amen. Ij kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an reban bar kakeememej kōjro ri ṃṃan ded, eḷaptata ri jerbal rein an Anij. Ke Jisōs ke eban likūt kōj bwe jen riata jān im jān. Āinwōt aō ba, ḷein ekar, aolep iien ej kappok ṃweien tūriaṃo, ej ḷōmṇak en kar bōk silver ak gold ippān. Ak eṃṃan uwaak in an Piter im Jon. Ej ba, kallimjek kōmro, ejjeḷọk jabdewōt men ippemro, ejjeḷọk jabdewōt gold im silver. Ak ilo etan Jisōs kwōn jutak im jerjer. Ḷein ekar jutak im jerjer. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ñe kwōnaaj lale ilo Gospel Jon 13 jebta im 14 eoon ej ba, im jabdewōt men koṃ naaj kajjitōk ilo eta, Jisōs enaaj kōnono, men in inaaj kōṃṃane bwe Jema en aiboojoj ilo Nejin. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Kwōmaroñ ke leḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Gospel Jon 5 jebta im 24 eoon ko. Ṃokta jān aō tok ñan point in, ewōr juon wōt point ikar pojak kake. Eṃool, eṃool ij ba ñan koṃ, eo ej roñjake an naan im lōke eo ear jilkintok eō, an mour indeeo, im ejāmin ilọk itok ilo ekajet, a eo ear ilọk jān mej ñan lowaan mour. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Āinwōt aō ba, ikar kajjitōk ta eo in kar ḷōmṇak kake im kōnono kake ilo ālikin raelepen ḷọk rainin. A eñin ikōṇaan kōnono kōn ātin etan Jisōs. Ātin ej bōktok kōrōḷọk ñan kōj. Ātin ej bōktok anjọ ñan kōj. Ātin demon rej pokake, rej kūr, rej pokake. Ewōr juon wōt point eo iar bōktok ñan kōj ilo jota in rainin, iuṃwin wōt naan in. Āinwōt aō ba, ikajjioñ kammeḷeḷeik ḷein, ekar kajjioñ, eḷōmṇak en kar bōk ṃweien tūriaṃo ak men eo ekar receive jān ḷōṃarein, ekar receive etan Jisōs, im Jisōs ekar kemour e. Iuṃwin wōt naan in, ewōr juon wōt point ko iar pojak kake. Ewōr anjọ ñe jenaaj tōmak im lōke Nejin Anij. Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Samuel. Im Saul ear nōbar in Devid kōn nuknuk eo an. Ear likūt kōrrep jinibroro ioon bōran im nōbar in kōn kōttōrak in ubōn. Im Devid ear kañūrñūr jāje eo an ioon bōran. Im ear kajjioñ in ilọk bwe ejjañin mālejjoñe. Im Devid ear ba ñan Saul, iban ilọk kake men ke bwe ijjañin mālejjoñe. Im Devid ear utūki eñoul eba, im ear bōk joñgwōn pein, im ear jemānbo ḷalem dekā remetaltal jān wea eo an, im āti ilo bōjo in Jebad ippān. eo nien kijen, im buat eo an ilo pein. Im ej ruwaakḷọk ñan ri Pilistia eo, im ri Pilistia eo ear wōnṃaanḷọk im kepaake Devid. Im ḷeo ej inaak likōpejñak eo an ear itok iṃaan tok. 42. Im ke ri Pilistia eo ear dāpojak im lo Devid ej kajekdọọn e bwe elikao wōt im likūt kalbutbut im kalbutbut im ṃuḷ eo turin mejān. Im ri Pilistia eo ear ba ñan Devid, Ña juon kidu rorror. Ña juon kidu rorror, kwōj itok ṇae eō kōn aḷaḷ ko ke? Im ri Pilistia eo ear kọọle Devid kōn anij ro an. Im ri Pilistia eo ear ba ñan Devid, Kwōn itok ñan ippa, im inaaj leḷọk kanniōkūṃ ñan bao im mejatoto ko, im ñan kidu rawia ko. 45 ej ba, Im Devid ear ba ñan ri Pilistia eo, Kwōj itok ñan ippa, ewōr aṃ jāje, ewōr aṃ ṃade joḷọk, a ña ij wōj ilo etan Jeova an Indeplep, eo an jarin tariṇae an Israel, eo ear kōjeikḷọk e. 46. Rainin Jeova enaaj ketak eok ṇa ilo peō, im inaaj ṃan eok, im jab bar eok, im inaaj leḷọk ubōr jarin ri Pilistia ñan bao im mejatoto, im ñan kidu rawia ñan an laḷ, bwe ro ri laḷ otemjej ren jeḷā bwe ewōr Anij ilo Israel. 47 ej ba, Im bwe armej otemjej rej kweilọkḷọk ijin ren jeḷā bwe tariṇae in ej Anij. Ñe Anij ear kūr eok, ebar likūt eok bwe kwōn kōpetāta. Jen pen wōt ilo Irooj. Ij tōmak elōñ men ko reṃṃanḷọk Anij enaaj letok ñan kōj. Job ej ba, ālikin mālejjoñ inaaj ḷak waḷọk āinwōt juon gold. Ewōr ke juon iien epen ñan kwe, kwō jab maroñe? Ekwe, pen wōt ilo aṃ jerbal ñan Anij. Jerbal in ejjab pidodo. Jerbal in epen. Āinwōt aō ba, jemaroñe, jejjab maroñe ñe Anij ejako. Ilo 1 Korint 15:57 ej ba, jen kaṃṃoolol Anij eo ej letok ñan kōj anjọ kōn ad Irooj Jisōs Kraist. Ad anjọ ilo Kraist Jisōs. Ejjeḷọk juon naan eṃōjṇọ jān Anij. Anij ejjab armej bwe en riab. Jet iien jeḷak lo report ko, roñjake report ko, re negative, rekōṃṃan men in ear pāāklikḷọk. Amen. Report ta in roñjake, ekwe ij tōmak report eo eṃṃantata jān Anij. Amen. Āinwōt aō ba, ejjeḷọk juon naan jān lọñiin Anij eṃōjṇọ. Ñe Anij ej ba enaaj pād ippaṃ, enaaj pād ippaṃ. Ñe Anij ear kūr eok ñan jerbal eo, enaaj kadeḷọk jerbal eo an. Āinwōt ekar pād ippān ro nejin Israel. Jurin kōdọ ilo raan im jurin kijeek ilo boñ. Anij ekar jab likjab. Anij ekar jerbal ippān ro nejin Israel. Rainin ṃokta, rainin Jetōb Kwōjarjar jej mour ilo epepen an Jetōb Kwōjarjar eo ej limtok aolepen men otemjej, eo ej juon ad ri jipañ, eo ej juon ad ri kakajoor. Jabdewōt iien jenaaj wanlaḷḷọk ilo mour in, jabdewōt iien jenaaj juon men ko repen. Ekwe, āinwōt aō ba, ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij. Enaaj kajeṃḷọke ṃōṇkajin eo eṃṃantata jej aikuj ḷoore kōn mour an Jisōs. Meñe nejin kiiñ im kiiñ, meñe nejin irooj im irooj, kwōjeḷā ekar bwijin men ko rekar kapo Jisōs. Kapo ejjab jerọwiwi. Ak ñe kwōnaaj leḷọk kwe ñan kapo eṇ, kwō jerọwiwi. Men eo eṃṃan in Jisōs ekar bōk anjọ ioon laḷ. Ekar pokake Jemān aet, ekar mej aet, mej eo an ioon debwāāl. Im jej aikuj ḷoore Jisōs eo ej ri tōl im ri kwepen tōmak ko ad. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt aō ba, iban bōk kōj ilo juon iien eḷap im aetok. Meñe edik, meñe aetok, ak kaṃṃoolol Anij. Eñin naan eo Irooj ekar likūt ña ilo būruō. Ke ewōr anjọ ilo āt in ñe jenaaj lōke im tōmake. Ejjeḷọk bar men in kālikḷọk. Ñe kwōj ioon men ko repen, kwōj ioon koṃṃool ko, kwōj ioon toḷ ko, ekwe, welcome to the church. Amen. Ekwe ibar bōk kōj ilo juon iien aetok. Āinwōt aō ba, ñe kwaar kōtmāne im roñjake juon naan, meñe edik im meñe aetok, ak kwōnaaj Jetōb kōḷapḷọk ilo mour kein aṃ.